Ajá, yo le mató una macasaiki, la tunando a Itina, Cusconco, no cobra, huihua, y al que chipiva, artesana, en que no acá hay más pocos cabo, no poco tiene, chupo no poco hay, mano anca y no haki borda, no yo mamá no anca y que huya, y haka en que y no valoran de haka, no que no que no. Descargue no hoy, ni en todo mundo entero, no en Canticupí, ascaso no. No hat una matana, no una matana de no va con una matecopi. Y no bichinga de atpe, me no te hago. No mato bicha bisa, ira que ucho que ma wa mato ya winikai, na tu nene ya kata sha yuyu, que la rixi bibaimbo. A ti bi tiene un valor a nikai no con cultura, no con hawuki, no nivo, no maibo, no vimibo. No ani honi wa kujiki ya husu honi wa no kui nanti no kupi. Askar kupira no itihaku, no akushi, como artesana buigash hano, hano apiti, hano a kujiki mune, askar shu no waki wa estudia ma iki natu. Artesania hau ki haku kudega natu ora yuyu ike, icha disi draka ke ina nosho, Daniel, ina no hau ki entrevista nai, ni askar shu una mati kupi. Tari ki no artesania, tari ki no askar shu pashkinji ki. Nora Pashki, no Moscou, que está aqui. Não há burro vindo a Yusmei. Não há burro Yusmei. A vez não há Yura, no Pashki, e acaba. Isto não caiu, e é muito mais aqui, não. Bordanque. E não pinta, né? Não pinta, né? As cartas não pouco aí. Não pouco tá na aqui, não borda. E tá de no artesania anticupira no corteza, no vira caja rivi, no tuca e nem mura no madeira. Madeira, mas no caoba e no rano tuca e a pocote. A pocote prepara a tira tudo de guiha. No tique tchum tihaki para rascar no pocote cobrão. E rascar, achou no pouco tihaki no chupa. No chupa pouco na. No vaca do nahina. No vichu ayame. Ya pujano poco te obviamente copino chuca y no caro papi irá mate a mano caro de vi aya me que no chuvo no caro a ti na agua no cuyo nando y has caso no chupa guaque na to bordado no ina y que ani te yo ma na to bordado hati y na to hauti no manu ma cachama no va que no asa ti hake y hake pino va que va asa ti estudian de iku para que as caixas de não há o que não há o que não eu chamo não acho que não há como não machina não profissional daí que já não conhecimento não machina não tem bicho é bichinha me e as caixas não obra não há como china mas não há china tá na música não há que pintar que desenho não tem nem aqui as caixas não há que há o que não há como bordado bo para que as caixas o mundo inteiro não entende copi e já que aí já vi desse no nos avine y matubucante que hecha vires no trabajo no tuvo valor a mi caso no tira que importante que no tira no mano magasha no recultiva ni escarbe que no voy a que escarbe a tan gaira no va que no hace que el mundo entero llama no tu no acá esca llama no a cuatro días y que no usted no te encuentre me escupo esca no hace no unte hak tita bu mesku kusta ina bu shiki bu nukai bu kusta ina kusta bu boda ti una toru ati una bu mesku kusta I hari no obra no kene a kene tu ti I hari ki matu yuye matu ina no ter ikin jama importante as kabi desma no mesku kusta akai hawi habi chuma itani no mudu budi bi akai Moscou que não tem, não já o tem. Moscou que não China para nada, não corona para que as caixas não força, harig não cultura, não fui e que isso é muito atípico. Moscou que está aqui não há o que não não porta não. Moscou que está aqui antena que era no mercado no muda casa, muda tana não para que não visto um grande copi, harig cultura no único trabalho que não há tudo tem o dia. Ia não habito mas nem eu habito tem que chipi para mim a tive na país peru ele que não chipi o icha a tive no artesana o vírus as cartas na hashco está na nova que vai tupan dia há no curi que mãe nem escutia dia me has que recuperar nato
no hay que autor de no gulu, no hay que autor de no cultura, no son vicente ati pa yana, no abuelo gua, no amuni, no tita uta gua, no ayushan gua, mi haku pira. Na to ha unanti kupit, hati subi no unanti kupia no no yuyu iki ya kaku ya. Países europeos, mundo entero no nanu tingika ku no, has caso no obra presenta, has caso no obra hasta stuti gua no anti kupit, uima ki el mundo, para que has caso no valoran a mi copia, no ribi valoran para que has caso no natura artesani hauma bikis ni shinam plante ba copia. Hari que no ya me ayude a ti pana, no tere ki, y no aquí en cao, y no bishon cao, y no mercado, no abre shon cao, no uchojo ni, uchojo ma inca honi bo, no obra bo ta ha, kene bo musku kuska bo, o kene isi buta, para que no hatish uchur uinti copia. И хаку при натуну но цинки та и ки и чехони натур ги ха колор пинтура мы скуку ска флор мы скуку ска дисен на кай нато пара ке хаскашо хаскашо но но те уи мати купи и хари ги нато ха бордадо и ки ти хаман те ки ки те но ши нам пику ену но ха уки но уи шо ая мену но копия ену и но ши нам аби копи não tita boa abrir não não eu chamo abrir não rasca com aço e caixa há que pedir meu nano nato juie para que rascar uma tonta cupi nato diga nato comunidade la união rasca para que não noa não tinta não achei pibo fone por que não habisca as mãos papa e tita não tinta há e rascar tan há o dia que ele não há e há de nato há o dia que ele se raga que nato ora